Okay, welcome everybody, מען האלט סימן ריש צדיק א', סעיף ג'. און בעצם, ס'איז שפעט ביינאכט, און די עולם האט רחמנות דא, די עולם זעצט זיך דא לערנען דא, eleven thirty by night, גרויסע גרויסע מתמידים, they wanna, זיי ווילן הערן די שיעור כדי מען זאל נישט, we shouldn't fall behind. So, מ'האט געלערנט נעכטן צוגעענדיגט מיט וואסער, איז אסאך פרעגן למעשה וואס איז דא מיט seltzer, איז אזוי, אזוי האט מען געזען, ס'איז דא א דין וואס שטייט אז מ'זאל נישט טרינקן קיין וואסער צווישן מנחה און מעריב, נאך ס'איז שפעט פארנאכטס, מוצאי שבת, זאל מען נישט טרינקן קיין וואסער. יא, if anybody gets tired, everybody can move right away, הערסט? קענסט דיך אוועקגיין. די די טעם פארוואס מען טרינקט נישט קיין וואסער מוצאי שבת שפעט, ס'הייסט נאך מנחה פאר מעריב, איז די טעם איז וויבאלד מעריב, וויבאלד דעמאלטס גייען די מתים, די טויטע מענטשן וואס קומען ארויס פון גיהנום, די נשמות וואס זענען אין גיהנום, גייען ארויס שבת, sound like a spooky thing, יא יא, שוין נאכגערעדט פון דעם, אז ס'גייט ארויס, זיי קומען ארויס פאר שבת, ערב שבת גייען זיי ארויס, און מוצאי שבת גייען זיי צוריק. און דעמאלטס, גלייך פאר זיי גייען אריין אין גיהנום, צוריק מוצאי שבת, גייען זיי זיך אפקילן די וואסער, כאפן א טבילה, אדער זיי טרינקען שטייט אין געוויסע ראשונים, ממילא whatever סברה ס'איז, איז זיי באנוצן זיך מיט די וואסער, איז אויב איינער טרינקט וואסער, כאילו גם בא'גנב'עט ער זיי. דאס האט מען געענדיגט נעכטן, און מענטשן פרעגן, שטייט אסאך יש אומרים'ס, וואס איך פארשטיי איז ביי אסאך חסידישע פלעצער איז, אז מען טרינקט וואסער פון bottles, אזוי ווי די יש אומרים שטייט bottles טרינקט מען, און וואסער פון א נהר טרינקט מען נישט, אדער וואסער פון any וואסער וואס מ'דארף ארויסשעפן איז א שטיקל פראבלעם. Someone asked me what's די דין מיט וואסער וואס קומט פון א קוואל? ערנסטע שאלה טאקע, I never thought about it. And for some reason שטייט נאר נאר אויב מ'טרינקט, שטייט נישט אויב דו וואשט דיך. וואס אויב איך וויל זיך וואשן די הענט, יעצט גיי איך ארויס נעמען וואסער פון די, שטייט נישט קיין איסור, right? בקיצור, people have a lot of questions, שמעתי that אז אין ראחמיסטריווקא געבט מען אפילו נישט קיין seltzer וועגן דעם. I don't know if the guy was joking אדער די guy מיינט עס ערנסט, איך ווייס נישט פונקטליך, but איך מיין אז bottled וואסער איז נישט קיין פראבלעם אזוי ווי ס'שטייט דא די יש אומרים. Okay, לאמיר אנפאנגען יסיב. שטייט בעצם אין געוויסע פלעצער שטייט בין השמשות, אבער דא אין די שולחן ערוך שטייט נאר פון נאך מנחה. That's why איז געווען א גאנצע מחלוקת ווען מ'זאל עסן שלש סעודות, זאל מען עסן שלש סעודות פאר מנחה, ווייל די פראבלעם איז כ'האב מורא עסט עסן עסטו קומען צו טרינקן אויכעט. איז וועגן דעם איז דא אסאך זאגן עס פאר דעם, פאר מנחה, כדי זאלסט, אז כדי דארף זאלסט טרינקן פאר דעם, ס'איז שוין די פראבלעם. אבער אונז פירן מיר זיך נישט אזוי ווי אזוי שטייט אין די רמ"א, איז ניין אז מען עסט סעודות שלש סעודות נאך מנחה, און ס'איז נישט קיין פראבלעם פון טרינקען, אדער מען טרינקט אנדערע זאכן, orange juice, grape juice, זאכן, seltz, soda, זאכן וואס איז נישט plain וואסער. אדער מען האלט אזוי ווי די שיטה אז bottled water, אדער וואסער וואס דו האסט שוין אינדערהיים איז נישט קיין פראבלעם, איך מיין אזוי בעצם נעמט מען אן. מען האט אויסגעשמועסט נעכטן אז וואסער פון א sink קען זיין א שאלה צו ס'איז מותר אדער אסור, ווייל וואס איז וואסער פון א sink? ווי טרינקסטו יעצט? נעמסט לאמיר זאגן מאכסט אויף די sink און דו גייסט טרינקען וואסער, וועלכע וואסער גייסטו טרינקען? טרינקסט וואסער פון די pipe, דאס הייסט וואס איז געווען אין די pipe שוין אפאר שעה, אדער טרינקסט וואסער וואס, אדער אפשר איז א פראבלעם ווייל ווען דו טרינקסט וואסער פון דיין pipe ציעסטו אוועק וואסער יעצט מער וואסער פון די פון די lake, יעצט טשעפעסט דיך ווייטער מיט נשמות. Okay. מחלוקת. יא אבער די זאך די פראבלעם איז אז ווייל דו נעמסט יעצט אוועק וואסער פון זיי טשעפעסט דיך מיט זיי. They could be 500 miles away but they could you're טשעפענינג with them, that's already a problem or not cause you're not using that water, דאס איז די שאלה. זעט זיך אויס יא. Okay, זאגט דער הייליגער מחבר לאמיר פרובירן צו גיין שנעל, דאס איז דין אזוי, א מענטש האט א סעודה וואס ער שלעפט זיך זייער אסאך, פון צופרי ביז ביינאכט, עס קען זיך טרעפן ביי ביי שבע ברכות, און יעצט ער האט נישט געמאכט קיין סעודה שלישית, און it's very נוגע also ביי ביי שמחות ביי ביי יום טוב קען עס קען זיך טרעפן ערב שבת יום טוב, יום טוב ערב שבת, אסאך פון די מיני צייטן, און מען דארף עסן צוויי סעודות, וואס זאל מען טון? איז יעדער איינער ווייסט אז ס'דא אמאל וואס מען קען מאכן, מען צעטיילט די סעודה אין האלב, און דאס איז די סעיף שולחן ערוך וואס מען רעדט אז מען צעטיילט א סעודה אין האלב, צו קענען האבן צוויי סעודות. זאגט די הייליגע מחבר נמשך סעודת הבוקר עד שהגיע זמן המנחה, ס'האט זיך געשלעפט זיין סעודה פון בייטאג ביז די צייט פון מנחה, יפסיק הסעודה ויברך ברכת המזון, זאל ער ענדיגן די סעודה און ער זאל בענטשן ברכת המזון ויטול ידיו וואשן די הענט, ויברך ברכת המוציא און ער זאל מאכן המוציא ויסעוד און ער זאל עסן. ונכון הדבר. שאם לא היה עושה כן, מאחר שנמשכה סעודת הבוקר עד אותה שעה, לא היה יכול לאכול אחר כך אלא אכילה גסה. ער זאגט אזוי, ס'דא אמאל די דין אזוי ווי די די גוף ארבעט אסאך מאל אזוי אז ווען א מענטש עסט, ער פאנגט אן צו עסן, באקומט א אפעטיט, קען ער עסן, ער עסט און ער עסט און ער קען אזוי סאך עסן הערסטו? ער קען עסן זייער זייער אסאך. די second ער גיבט א טרינק א גאנצע גלעזל וואסער און ער בענטשט, און ער stop ט צו עסן, יא, איז שפעטער, א שעה שפעטער, אה, ער קען שוין נישט. אפילו בשעת מעשה וואלסטו אים געגעבן צוויי דריי ice creams מיט נאך א side dish, רוקט ער עס אריין, די סעקונדע ער ענדיגט עסן, איז אים שוין זייער שווער צו עסן. so יעצט א מענטש האלט מיטן א ריזיגע לאנגע סעודה. זאגט ער אזוי, אויב איך וועל יעצט בענטשן, כ'וועל ענדיגן מיין סעודה, כ'וועל נאך ענדיגן, וועט זיך פארמאכן מיין איצטער, הייסט די, גייט עס רופן דא די א נאמען, עס פארמאכט זיך מילא אויפהערן צו עסן. וועגן דעם איז בעסער, יא, ער זאל יעצט צוטיילן זיין עס, ער זאל צוטיילן זיין סעודה כדי ער זאל קענען שפעטער, ער זאל קענען שפעטער, ער זאל, ער וויל צוטיילן די סעודה כדי ער זאל קענען עסן גלייך נאך ער בענטשט נאכאמאל זיין סעודה שלישית, ווייל אויב ער וועט עסן שפעטער וועט ער נישט קענען עסן ווייל ס'זאל זיין אכילה גסה. דאס איז ער מסביר. אבל מי שיודע שאפשר לאכול אחר שיתפלל תפילת מנחה, א מענטש וואס ווייסט אז ער קען יעצט stop ן, ער קען מאכן א הפסק, ער דאווענט מנחה און נאכדעם וועט ער מאכן די דריטע סעודה שלישית, איז לא יעשה סעודה שלישית קודם מנחה, זאל נישט מאכן א צוטיילטע סעודה און מאכן פאר מנחה, נאר זאל יא דאווענען מנחה און נאכדעם מאכן סעודה שלישית. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ד, ויברך ברכת המזון וכתבו אחרונים שאחר כך יקום וילך מעט, אז די אחרונים שרייבן אז זאל גיין אינצווישן, צו מאכן ווען ער מאכט די הפסק און ער בענטשט זאל ער מאכן אינצווישן א שטיקל walk, יא וואס טוען ענק? ווען מען צוטיילט א סעודה, מען כאפט א שפאציר אינדערמיט? אסאך, יא, מען שמועסט, okay, והנשארים במקומן לא יצאו ידי חובתן, דיהוי כסעודה אחת, אויב דו בלייבסט אין איין פלאץ, מאכסט קיין גענוג א גרויסע הפסק, הייסט עס אזוי ווי איין לאנגע סעודה, והכתב בית יוסף ולא דלא ידרש ברבים לעשות כן להפסיק בסעודה, מען זאל נישט זאגן ברבים אז מען זאל אזוי טון, כיוון שקודם חצות, אין שעה להפסיק אין הכל בקיאים אין הכל בקיאים בזה, אויב מען טוט עס פאר חצות איז נישט יעדער בקי אין דעם. ס'איז משמע זיין עכטע, זיין ערגסטע פראבלעם, זיין עכטע פראבלעם איז וואס? די חצות פראבלעם. אבער לולי דאס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. איינער וואשט זיך ביי א סעודה, ביים קידוש פאר די סעודה, נאך קומט אהיים נאך פאר חצות און ער עסט, נישט קיין פראבלעם האט שוין גע walk ט. נישט די זעלבע פלאץ. אבער פאר חצות האט ער א שטיקל פראבלעם. לכתחילה טאר מען נישט עסן פאר חצות. חוץ, אזוי האט מען געזאגט, מ'האט געזאגט אויסגעשמועסט נעכטן אז חוץ ערב, ווען ערב פסח איז אויף א שבת, דעמאלטס טוט מען יא פאר חצות, אזוי איז די מנהג אין רוב פלעצער, און מען עסט שפעטער אביסל, because בעסער בעסער צוויי סעודות ווי גארנישט, ווייל מ'קען דאך נישט וואשן נאכאמאל שפעטער. but that's only then, אייביג די דין איז אז וואס מ'מוז עסן נאר נאך חצות. okay next. ווי האלט מען דא? אה, אלא אכילה, אלא אכילת גסה, כי כל זמן האכילה ואיצטמא פתיחה, מה שאין כן אחר הסעודה, איז שוין די די איצטמכא איז פארמאכט, ממילא קען ער שוין נישט עסן. ולא חיישינן שגורם ברכה שאינה צריכה, דכיון שמוכרח לעשות כן משום סעודה שלישית, שתהיה כדין, מה שמסיק הרמ"א, אבל מי שיודע, כדי לצאת מחשש ברכה שאינה צריכה, איינער וואס ווייסט אז ער קען ווארטן, זאל ער יא ווארטן און מאכן געהעריגע הפסק מיט א מנחה, און נאכדעם עסט ער די צווייטע סעודה, און טאקע איז דא וואס זענען מקפיד צו דאווענען מנחה אינצווישן די ווען ער צוטיילט די סעודה צו צופרי, למשל דא מענטשן וואס עסן ביז let's say די טשולנט, ער גייט ער דאווענט מנחה, און דאן קומט ער צוריק און עסט זיין טשולנט, so די מנחה איז אביסל כמעט בעטער ווייל טאקע ס'איז שוין נאך מנחה און ס'איז אויך א שטיקל בעסער גרעסערע הפסק. יא. און מען נעמט אן אבער ס'הייסט נישט קיין ברכה שאינה צריכה אויב מען טוט עס ווייל מען מוז עסן א סעודה, וויבאלד, ס'הייסט דא קען זיין מחלוקת אין דעם, ס'דא א ראש, ס'דא א טור אויף דעם, whatever, not gonna go into די ראשונים, אבער מען נעמט אן אז ס'נישט קיין פראבלעם ווייל ס'נישט קיין ברכה שאינה צריכה וואס ס'פעלט נישט אויס, ווייל ס'פעלט יא אויס, ווייל ס'פעלט אויס צו האבן צוויי סעודות. דארף מען עסן פיש ביי יעדע סעודה? ס'איז א גוטע זייער גוטע שאלה, אבער ס'דא וואס ברענגען אפילו ביי סעודה שלישית זאל מען עסן יא. טאמער דאס איז די case, מ'צוטיילט די סעודה. אוי יא, okay, אבער אסאך מענטשן עסן קיינמאל נישט קיין פיש ביי די סעודה, ס'איז אהער, but ס'איז דא נאך א פראבלעם, דו רעדסט שוין פון די פראבלעמען, I don't wanna make too אריכות because שמילי has needs a ride home soon, but איינע פון די שאלות איז, די עיקר סעודה דארף זיין שבת בבוקר, ס'הייסט די fanciest best סעודה איז בבוקר, די best קידוש דארף זיין ביינאכט, די best סעודה האט מען געלערנט איז די דין צופרי, that means, דו פרעגסט א שאלה וואס איז די עיקר עסן שבת? what's the אה, טשולנט, ווען עסט עס? שבת צופרי טאקע וועגן דעם. ווייל דאס האט די מערסטע חשיבות. Right? Now if you gonna צוטיילן דיין סעודה, ווען גייסטו עסן די טשולנט? קום אריין קלאר. גייסט עס עסן די צווייטע סעודה, קומט אויס עסן שלש סעודות, איז דען די רעדסט שוין פון עסן, איז דא וואס פרעגן די קשיא, דו פרעגסט אז מען עסט נישט קיין פיש, אויך א גוטע קשיא, מען מוז נישט maybe, but right, but דא איז די חשוב'סטע זאך, supposed to be ביי די middle סעודה. מען קען, מען קען האבן א שטיקל שאלה אין דעם, but, but מען קען בעצם ענטפערן אזוי, מען קען ענטפערן זייער, כ'האב געהערט אסאך מענטשן פרעגן די קשיא, but איך מיין די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל ס'שטייט נישט וועלכע סעודה, ס'שטייט די סעודה ביום דארף זיין די חשוב'סטע זאך, איז who said maybe די second סעודה? איך ווייס נישט א תירוץ, it feels like it's not the right תירוץ, but I don't know why not. No, איך כאפ ארום, איך כאפ. שוין. ווער זאגט וועלכע סעודה דארף זיין די עיקר? ס'הייסט די סעודה איז בייטאג, ס'הייסט נישט ביינאכט, דאס מיינט עס, לאפוקי ביינאכט. אבער איינער עסט שלש סעודות, א ריזיגע שלש סעודות, עפעס א אפגעפרעגטער מענטש, okay, אויב איינער טרעפט אמאל אז יא, anybody online or הער אין בית מדרש, please please זאג מיך, אינטערעסאנט טאקע צו וויסן צו ס'איז א עכטע תירוץ אדער נישט. אבל מי שיודע איז געשטאנען דער וואס קען עסן זאל ווארטן, דער וואס קען ווארטן און עסן שפעטער זאל ער דאס טון, היינו שמשער בנפשו שלא תהיה אז אכילה אכילה גסה זאל ער דעמאלס טון. סעיף קטן י ז, אחר שהתפלל מנחה, ער זאל ער זאל נאך מנחה ואפילו אם חל ביום טוב במוצאי שבת, לאמיר דאס טראכטן צוזאמען, וואס שטייט דא? אפילו עס איז יום טוב נאך שבת, ס'איז זונטאג, שאי אפשר לו לאכול סעודה שלישית בסוף היום כנהוג, שהרי ראוי לו להימנע מלקבוע אז סעודה בערב יום טוב. מען דארף דעמאלטס מאכן א סעודה, כמו בערב שבת. מכל מקום אם יודע שיכול אז לאכול על כל פנים שהיא כביעה ויותר, כנ"ל בסעיף א' ולא יחלק סעודה שחרית לשתיים. זאגט אזוי, אויב דו קענסט, ס'הייסט א מענטש זאל, שטייט ער זאל נישט עסן צו שפעט, אבער אויב די דין איז אז דו קענסט עסן כאטש א כביעה, וואס דאס איז נישט זייער א גרויסע סעודה, טו דאס, עס איז נישט קיין פראבלעם. לא יחלק סעודה אחת לשתיים. און אסאך, איך מיין אז די, איך מיין אז אין בעלז, I don't know, I'm not a בעלז, I don't know, but איך מיין אז די בעלזער טוען אזוי, זיי מאכן א געהעריגע שלש סעודות, מען עסט זייער ווייניג אבער, און בעצם, איך האב מורא אסאך פלעצער האבן אזוי געטון. אויב א מענטש קען עסן א כביעה שפעטער איז די best way to do it, מאך א פיצי סעודה שפעטער. אייביג ס'קומט אויס יום טוב ערב שבת און גאנץ שבת ערב מ'ווערט א גאנצע שבת ערב יום טוב ווערט א גאנצע הע וואס גייט זיין? יא מאך עס א קליינע זאך וואס איז זיין? חוץ אויב א מענטש האט מורא ער האט זיך פארשלאפן ס'דא אזעלכע מענטשן whatever. He has to figure it out ווייל אסאך מאל ביי מנחה אויב ער דאווענט אין א פלאץ און יענע פלאץ דאווענט מנחה שפעט ער האט ארום אפאר פראבלעם אז ער האט זיך געוואשן צו שפעט, so איך האב has to figure that out אז ס'זאל שטימען אז אויב ער וויל דאס טון זאל ער געדענקן אז ער וויל עסן, שוין. אה, שטייט דא מאך נישט קיין ברכה שאינה צריכה, אויב דו קענסט דאס טון צוטייל נישט די סעודה, פארוואס די יש אומרים דאסור לעשות כן משום ברכה שאינה צריכה אזוי האט מען געזאגט, ס'דא וואס האלטן אזוי, אפילו אונז נעמען אפשר נישט אזוי אן, שוין. כז אמר גאון משם זיין חסידים, מי שיש לו מזון שתי סעודות, בצמצום ואם יחלק לשלושה סעודות לא יהיה לו כל סעודה לשובע. א מענטש האט זייער ווייניג עסן, ער האט גענוג עסן צו ווערן זאט צוויי סעודות, יעצט אויב ער וועט צעטיילן אין דריי סעודות, וועט ער נישט ווערן זאט אלע דריי סעודות, נאר ביי האט נאר גענוג צו ווערן זאט פאר צוויי סעודות, איז מוטב שיאכל שתי סעודות לשובע, ס'איז בעסער זאל עסן צוויי סעודות און ווערן זאט, בעסער ווי מאכן דריי סעודות. מכל מקום, אם נמשכה סעודת הבוקר עד החצות, אויב ער שלעפט זיין סעודות צופרי ביז נאך חצות, יחלק לשתיים זאל עס יא צוטיילן, כמו שכתוב בסעיף זה, דמכל מקום ישבע כשאוכל שנית, עט ער זאט ווערן ווען עסן די צווייטע, ס'הייסט, ער עט עסן איין סעודה ביינאכט ווערן זאט, די צווייטע סעודה פון צופרי האט ער נישט גענוג צו ווערן צוויי מאל זאט, אבער וואס ער קען טון איז, די ערשטע עסט ער אביסל, let's say ביז די ביז ביז די ביז די טשולנט, ער נאכנישט זאט let's say, יעצט נאכן טשולנט ער ווערן זאט, האט ער איז עט אויסקומען אז די צווייטע סעודה האט ער געגעסן ווען ער געווארן זאט. כאפסט? ווייל ס'נישט קיין לאנגע, נישט קיין שעות ארוכה שפעטער, סך הכל נאר צוטיילט. אבל לכתחילה אין להמתין עד אחר חצות משום זה, מבטל מקצת עונג שבת אז ער דארף ווארטן. לאמיר שנעל לערנען ד'. ס'דא א מנהג אז מענטשן וואס שמעקן בשמים, יא? יא. איז דאס האב איך קיינמאל נישט געוואוסט, אז די מגן אברהם זאגט מ'זאל עסן סעודות ביי אלע קדשות, ס'הייסט ביי אלע, ס'הייסט די שולחן ערוך הרב ברענגט עס קלאר אז ס'מיינט אלע דריי סעודות. איינער וואס זאל סאמע זאל שמעקן. דער וואס שמעקט זאל שמעקן אלע דריי זאגט ער, יא. Okay, זאגט די הייליגע סעיף ד', אין צריך לקדש בסעודה שלישית, מ'דארף נישט מאכן קיין קידוש בסעודה שלישית, מ'גייט יעצט זען משנה ברורה, אפילו מ'דארף נישט מאכן קידוש פארדעם, איז דא וואס האלטן אז מ'זאל מאכן א בורא פרי הגפן אין דעם. דא ביי אונז אין בית מדרש טוט מען עס נישט, און every time I think, אוי, מ'דארף טאקע מעורר זיין אז מ'זאל איין, מ'זאל מאכן א גפן, כאטש דער וואס ווילן זאל מאכן א גפן, ס'זאל זיין grape juice אויפן טיש. הערסט ר' צבי, try to remind them צו האבן וויין, grape juice אדער something צו קענען מאכן בורא פרי הגפן, ווייל ס'דא אסאך וואס פירן זיך אזוי. אין צריך לקדש בסעודה שלישית אבל צריך לבצוע על שתי כיכרות, מ'דארף מאכן המוציא אויף צוויי כיכרות, אויף צוויי ברויט, ואם סועד הרבה פעמים, אויב ער עסט אסאך מאל, דאס הייסט א מענטש עסט לאמיר זאגן פיר אדער פינף סעודות אין שבת, צריך לכל סעודה שתי כיכרות דארפסטו יעדעס מאל האבן א לחם משנה. יא? ולפחות לא יהיה לו בסעודה שלישית פחות מכיכר אחד, שלם, ווייניג ווי איינס גאנץ זאל ער נישט האבן. ומזה פשט המנהג להקל לבצוע בסעודה שלישית רק בכיכר אחד שלם, אבל יש להחמיר ליקח שתיים, די ריכטיגע וועג איז צו האבן צוויי. זאגט די משנה ברורה אין צריך סעיף קטן י"ח. אין צריך לקדש, דהיינו לברך על היין קודם הסעודה, דאיתקש יום ללילה, מען גלייכט צו יום צו ביינאכט לענין קידוש, מה לילה סגי בחד זימנא, אף ביום שתקנו חכמים לקדש סגי נמי בחד זימנא, אזוי ווי ביינאכט איז גענוג איינמאל מאכן קידוש, צופרי אויך איז גענוג מיט איינמאל קידוש, אבל שתי כיכרות צריך כל סעודה שאדם סועד ביום השבת שבות אז ס'דארף האבן צוויי כיכרות, אזוי ווי זיי דרש'נען עס אין די לשון הגמרא, עס קומט אויס אזוי אז מ'דארף האבן אייביג צוויי כיכרות, פחות מכיכר אחד, ס'זאל נישט זיין ווייניגער ווי איין כיכר, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ט, דביום שישי יורד המן, וואס איז די חשבון? די חשבון איז אזוי, ער גייט זאגן אזוי, אז אז ביום השישי יורד המן, פרייטאג איז אראפגעקומען די מן, לכל אחד שתי עמרים, ס'איז אראפגעקומען צוויי עמרים פאר everybody, מכל עומר עשו שתי כיכרות, פון יעדע עומר מאכט מען צוויי ברויט, הרי ארבע לשני עמרים, קומט אויס ס'איז דא פיר ברויט, ס'איז אראפגעקומען גענוג צו מאכן פיר ברויט ערב שבת, right? יעצט מאך די חשבון, מען עסט ערב שבת צופרי, מען פלעגט אמאל עסן צוויי סעודות, יא? מען עסט שבת צו, פרייטאג צופרי עסטו איין ברויט, פרייטאג צונאכטס האסטו נאך א ברויט, שבת צופרי האסטו נאך א ברויט, שלש סעודות איז געבליבן איין ברויט, קומט אויס זאגט ער מינימום איין ברויט איז גענוג, ווייל אזוי איז די חשבון פון די מן, אבל אכל בערב שבת אחד בלילה ואחד בבוקר הרי נשאר לו רק אחד שלם לסעודה שלישית. שלם? זאגט די משנה ברורה ואם אין לו, די בפרוסה שהיא כביעה. איז גענוג כאטש עפעס א שטיקל א שטיקל. סעיף זה דאף אגב דמצות לחם משנה אין לו מצות סעודות מי קיים. יא, so אז א מענטש קומט צו שלש סעודות און ער זעט שוין נישט דא קיין לחם משנה, אדער ס'איז דא א לחם, אדער ס'איז אפילו נישט דא קיין לחם משנה, ס'איז נאר דא איין ברויט חלה וואס איינער האט אפגעפליקט און ס'איז נאר דא האלב געבליבן, וואשט מען זיך אויף דעם שטיקל, און מיט א גרויסע שמייכל מאכט ער המוציא, because that's it וואס ער קען יעצט טון. אויב דו קענסט נישט נאר דאס טון, טוסטו נאר וואס דו קענסט טון. Next. ווי האלט מען דא? Which one? ליקח שתיים. אזוי א מענטש זאל כדי די ריכטיגע וועג איז צו נעמען צוויי אויב ער קען. די לעצטע משנה ברורה שטייט דאס וכן ראוי ללמוד לכתחילה כי הסברה שונה היא העיקר וטוב להדיר לברך על היין תוך הסעודה אז ס'איז א גוטע זאך יא מקפיד זיין אויף צו מאכן א ברכה אין די סעודה. ווי איז די מקור? די מקור איז א תיקוני שבת בשם אז דאס איז ער לערנט אפ אזוי הייסט האלט די רמב"ם, קוקסט אריין אין שערי תשובה זעהט מען אויכעט אז די ווארט איז וויבאלד דאס איז א זוהר, ווער ברענגט עס דא? I forgot, I don't see it here. אוי, ספר הכוונות. Okay, לאמיר שנעל ענדיגן דא. בקיצור, ואם אין לו לחם משנה לכל אחד המסובים, אויב ס'נישט דא גענוג פאר יעדעם איינעם, נכון לנהוג שזה הבוצע יכוון לפטור ברכת המוציא. יא, so וואס אויב ס'איז נאר דא איין, צוויי לחם משנה, צוויי ברויט, פאר די גאנצע עולם? וואס זאל מען טון? זאל איינער מאכן המוציא אינזין האבן די גאנצע עולם? קוק, זיי מדייק די ווערטער וואס שטייט דא. כל אחד למסים וגם יאמר למסים שיכוונו שיצא ברכתו, מען זאל יוצא זיין מיט זיין ברכה, כדי שכולם יצאו בלחם משנה, כדי צו זאל יוצא זיין מיט דעם, מיט די ברכה. So ווען דו ביסט מדייק דאס, קומט אויס אזוי אז ס'איז אז ס'איז דא א א א א אלטע א מחלוקת, די לחם משנה וואס מ'איז בוצע, דארף יעדער זיין דארט ביי די ברכה, דארף זיך יעדער וואשן פארדעם צו נישט, די מחלוקת איז שוין פריערדיג אויף דעם, I wrote it down on my book, I don't have it here, אבער what I remember איז אז ס'איז דא א בוטשאטשער רב, די בוטשאטשער רב נעמט אן אז ס'פעלט אז ס'איז, די בוטשאטשער רב האלט אז מ'דארף נישט אמאל ניטאמאל וואשן די הענט פאר יוצא זיין, ס'איז גענוג אז דא א טאטע דארט וואס ער וואשט זיך זיין הענט און ער און ער מאכט א מוציא, דו ביסט יוצא צוויי לחם משנה מיט אים. ס'איז זייער א ריזיגע חידוש, הא? Right, אסאך האלטן נישט אזוי, די שולחן הרב האלט נישט אזוי, ס'איז דא א קרבן נתנאל וואס זאגט אזוי ווי די שולחן הרב אז ס'איז א פראבלעם, ס'הייסט דארפסט דיך יא האבן געוואשן, אבער איך האב געזען צוברענגען אז די זון פון די קרבן נתנאל ברענגט אז זיין טאטע האט צוריקגעצויגן סוף ימיו, do with it whatever you want, לכתחילה אבער פארשטייט זיך דארף מען יא האבן זיך האבן געוואשן פאר און דארט זיין און יוצא זיין די ברכה. ווען דו ביסט יוצא יענעמ'ס לחם משנה דארפסטו יוצא זיין, זאלסט זיין דארט ביי די סעודה נאך everything. Okay, די אייבערשטער זאל זאל זוכה זיין צו זיין פון די אידן וואס זענען שומר שבת כהלכתו, און זוכה זיין צו נחלה בלי מצרים, און אלע גוטע זאכן וואס שטייט אויף איינער וואס היט שבת. Thank you so much, thank you for coming, thank you for listening.